Uani aallakaatitami Uummannami suliffeqarfiit assigiinngitsut pulaartaassavavut. Aammalu suliaqarneranni paasiniaaffigissavagut suut suliarisarneraat. Suliffeqarfiit namminersortut aammalu pisortat suliffeqarfiutaat takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermik takusaqarfigissavarput Uummannami qatserisartoqarfik. Tamaanimi suliassat pingaarnerit suliassaasuaannarput. Tassa qatserisartut ulluinnarni suliassarput atortunik nakkutilliineq taavalu aamma aserfallataaliineq. Tassa atortugut 100 procentimik appittugut atorsinnaasariaqarmata. Ulluinnarni inuit aalajangersimasut qatserutaasivimmi sulisarput. Sinnerili kalerrisaarut appikkaangat pinasuartumik suliartortarput. Tassa ulluinnarni Uummannap qatserutaasiviani inuit marluk sulisarput. Taava qatserisartut aqutsisuugama Uummannami nunaqarfiinilu ulluinnarni suliassamik annerpaartaa allaffissorneq suliarisarpara. Taava materialemaani atortut makkua aserfallataanissaat asaanerit allallu tamaviisa suliarisarpai. Upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu aamma suliffeqarfiit Uummannamiittut alakkarterneqartarput. Ulluinnarni suliassat ilagivaat aamma suliffeqarfinnut ikuallataanermut tunngasunik misissuinerit. Taakkualu ingerlattarpagut aamma tassa ukiumut minnerpaamik ataasiarluta suliffeqarfik ataaseq. Tassa tamaasa pulaarsimasariaqarpagut misissorlugit ikuallattoornissamut atortorissaarutai ajunnginnersut. Misissorlugit tassa brandsynimik taaneqartarpoq. Aammalu nunaqarfiit eqqarsaatigalugit upalungaarsimaneq pillugu Uummannami qatserisartut suliassarivaat nunaqarfiit misissuiffigisarnissaat. Uummannaq tallimanik nunaqarfeqarpoq. Tassalu Saattut, Ikerasak, Ukkusissat, Qaarsut, Niaqornillu. Taakkua aamma misissuiffissaasarput. Nunaqarfiit ornittarpugut, ukioq manna aasamut tassa imaluunniit nunaqarfinnut ingerlaartaarnissarput aamma pilersaarutigaarput. Taavalu aamma nunaqarfinni qatserisartunik ilitsersuinerit atuartitsinerillu aamma ingerlatilaartussaavugut. Qatserisartullu sulinerannut atortui pingaaruteqarluinnarput. Tassa aajuku slangetenderigut, slanginik usisut, massakkut 600 meterit missaanni usivaat slangit. Taava oqimaatsorujussuupput folkevognit, qaanisannguit, 88-ernisaapput. Kisianni atorpiarneq ajoramik maani Uummannaq qummukajagaqarnermut slangit Kiortuaaniit oqimaannermut atorpiarneq ajorpugut. Tassa 88-imi ullumikkumut 5000 kilometerinik ingerlanikuupput. Kisianni tassa piareeqqalluinnarlutik atorsinnaapput. Taava aajuku eqqaaniipput snescooterit. Qujanartumik ukioq kingulleq ukua Arctic Catsit pisaarivagut. Tassa Ilulissaninngaanniit maani nassiuppaat. Taqqavani nutaanik pisaariaramik. Taava ukua aappai nutaavissuupput ukioq manna januaarimi pisaavugut. Atortut aamma allat pisariaqarsinnaasut, pinartoqartillugu pisariaqarsinnaasut takutissorneqarput. Taava aajuku aamma biilinut qiortaataasinnaasunut pisaarnikuuvugut. Taakkualu Sermersuup Kommuninngaanniit pisiarinikuuvugut. Suli misilittanngilagut, tassa qanittumi misilittassavagut aatsaat biilisaqareerpugut qiortagassanik. Tassa biilit ajutoorpata annertuumillu singartersimappata, ilaasuit imaluunniit aqut kingusissimappat taakku atorlugit biilit qiortarlugit kingusisaanikut kaanngartissavagut. Tassa kingusisaanikunut atorneqarnerusarput taakkua ukua frigørelsesværktøjit taaneqartarput, tassa siaartiterutit killuutillu pigivagut. Taavalu aamma kivitsitaasinnaasut allallu. Taassuma saniatigut aamma biilit oqallanngginnissaannut atortut aamma pigivagut kivittaataasinnaasullu allat. Taava aajuku aamma piareeqqalluinnarlutik uningasuupput, pumpit marluk. Tassa maani uummanni illoqarfiani sapinngisamik pumpit annertulaartumik imermik tunissinnaasut marluk piginiarsarisarpagut. Uummanni illoqarfia qummukajarpassuaqarpoq, taavalu aamma imermik pilersuineq nalinginnaasumik Rødovritsigut ilaatigut annertuumik atuileraangatta illoqarfiup ilaa imeruttarmat. Annertuumik atuisimagutta imaminngaanniit imaluunniit tasersuarminngaanniit pumpersinnaalluta. Aamusip biilit qatserussuit aamma ilisaritippai. Taava aajukua qatserussuagut Scaniat, taakkua 2014-iminngaanneerput, tassa Ilulissallu Uummannarlu ataatsikkut pisaarnikuugamik, qaasivittuungallaratta. Taakkoorsuit tassa Uummannamut naleqqulluinnarput motoria nakuugami. Iluaqutigivissartarpagut, soorlu ippassakkunni ippassaanilu aqqusinermut asatserinermut aamma atorpagut. Kalaallit qatserutaasivut toqannguamiipput, qanganittat sillimatigut. Taakkua 1987-ernisat Magirus Deutzit. Tassa taakkua sillimatigaagut. Kisianni ukua pisarigatsigit nutaarsuit assut malugisinnikuuvugut, kingorna tungaani nassarsinnaasut amerlanerupput, taavalu aamma imeq 3000 literi nassartarlutigu. Massakkut suliffeqarfik namminersortoq Uummannaq El paasiniaavigissavarput. Tassanngaanniit takusaqarfigissavarput Hans Grønvold kiassaammik nillusaataatigisumik ikkussuisoq. Varmepumpemik ikkussuivunga illup 67 dollar. Taanna imaattumik. Varmepumpe pilersinniartut. Misakka suliarigakkit taakku. Tassa ukiut kingulliit taakkuni suliaqartassaniatigut taakku ima sammisarigatsigu kisianni arlalippassuit massakkut soorlu tapertaralugu imaat tassami atugassatut atortaleramik iluaqutaasorujussuuvoq, sipaarutaasorujussuusarami. Taava iluamik atorluaraanni kalleriinnerani atugaanni tassami ajunngitsorujussuusarpoq kisianni aamma atornerlulaarlugit ukua ikkussortakkut kingulliit Cree taakkua. Taakkua issittumut naleqqunnerunissaat pillugu kompressori anginerulaaramik taakkua. Taava salilluartarnaguluunniit imaluunniit tassami sakkortutsinniinnarlugu pilluni. Ima sarfatornerulaaraluartut kisianni taakkua uanga qeriitivilerissut suliarimmatigit. Taakkua pakatsinannginnerusarmata. Taakkuinnavi ingerlalernikuuvugut taamaattuinnaat. Kisianni soorunami allarpassuaqarpoq. Aamma imaattorsinnaavaa. Massakkut una illu. Imaattoq varmepumpelerparput tassuuna iniminngaanniit taakku sapinngisamik. Taakkua tunioqarsinnaasai qitermiortinniakannerlugu. Sammiviit apeqqutaalaartarnermut soorunami sivisuumik ikumaleraangamik soorunami siaruariartuaartarpoq kisianni issittumi sammiviit pingaaruteqalertarami. Kialaartumik ajunngikkaluarpoq. Varmepumpe nummer 9 taakkua makkunani illunut naammagittaramik. Taakkua atornerpaajuvoq. Taava plademut tunngallutik qasinguluttarmata maanga cementimut. Cementeqaraangat cementimut ikkunniartarpugut taavalu. Uku nipaalsaatitut aamma. Atukkat massakkut ajunngitsorujuugamik. Taanna ilaatigut plademut igaqaraangata tassa tusarniittaramik akornusersuilaartarami kisianni. Atorluarneqartorujuupput kalleriinnertarneri soorlu 6 ampere. Misakaniani assorukannernermini ila taava 8 angoriarsinnaagaluarpaa kisianni. Immikkut imaattoq tassa immikkut sikringilertarpugut. Sinnerani akornusersuissanngimmat aamma kisimiilluta iluarnerusarami. Sipaartuliaapput imaattoq avatangiisinut imaattoq illersuigamik taava iluarineqartartorujuuvoq iluatsit silaannaap salittarpaa taavalu oqummaamik illersuillutik taava ajugallit aamma iluarisaraat paasisarparput. Hansip Uummannaq El aallartitseqataaffigisimavaa. ukiorpaalunngortunilu suliffigalugu. Massakkut ukiut 30 sinnilaatsiarnikuuvugut massakkut. Tassa namminersulernitsinni imaani. Siornatigut Ilulissani fabrikkimi maskinmesteritut sulinikuuvugut Ilulissani. Taava 92 tungaanut. Taava taamanimi maanga imaattaratta uterluta maanga nuukkatta. Uanga elektrikeriusoq Larsik Jukkarilu. Taakkua tamaani aallarteqatigaakka taamaalilluta. Taamani maanga massakkut ingerlaarujoorpugut. Uummannaq El aamma nunaqarfinni suliassaqartarpoq. Ilaa, nunaqarfiliakulaartorujuusarpugut. Sualumi aamma uanga imannak akulikilaartarpoq aamma. Qeriitsiviit taakkua sammisarisarakkit aamma saniatigut. Imaattussami. Suliatsinni ilaatillugit. Qeriitsiviit aaqqissugassat taavalu misissugassat. Taavalu aamma kalleriannut tunngasunik arlaannilluunniit ajortoqaraangat. Aallakulaartorujuusarpugut nunaqarfinni tassa sukkulluunniit tuaviorneraangata tassa tuaviinnaq. Qanoq-ikkaluaraangat. Aamma tassa ajortoortoqannginnissaq pillugu. Aallapallattaartarpugut nunaqarfinni. Uummannami utoqqaat illuat Sorlaqarfiit Avannaata Kommuniata ataaniittoq pulaarparput. Tassani aqutsisuusoq Panera Grønvold naapipparput. Peqqissaasutut ilinniarsimasuuvunga. Ukiut kingulliit 14 utoqqarnik sullissisuuvunga. Sivisunerpaamik atorfeqarlunga Sisimiuni aamma utoqqarnik sullissillunga. Taava siorna aggustimi maani utoqqaat illuanni sulilerpunga aqutsisutut. Pingaartillugu sullitat najugaqartut. Ataqqineqarlutik, pingaartinneqarlutik, isumassorneqarlutillu sullinneqarnissaat. Ulloq unnuarlu Nikerartumi suliffiuvoq. Paneeqqap eqqaavaa utoqqaat najugaqartut sulisullumi atugassarititaat pitsaanerusoq angorusunneqarmat suliniuteqarluni. Atuagarunik pilersinniaripput, atuagaq tikilluaritsi qulequtserlugu. Taanna atuagaq sulilersunut, najugaqartunut, ilaqutaasunullu saaffiginnittuuvoq tassani paasinarsaarusullugu uagullu sulisut assigiissaartumik nassuiaateqartarnissarput anguniarlugu. Siunertaqarluta sulissagatta. Pingaartitaqarpugut, najugaqartut immikkut ataqqineqarlutik, qanilaarfigineqarlutik, pingaartinneqarlutillu sullinneqarnissaat. Anguniagaraarput, ineqartut pitsaasumik timikkut tarnikkullu peqqinnartumik sullinneqarnissaat. Taavalu suliffik orniginartuutinnissaa. Massakkut suliaralugu aallartipparput. Iseruminartuussuugut kisianni aamma nutaanik sulilersussanut kajuminnartuussalluta. Taava takorluugaraarput siunissami angerlarsimaffik ornigisaasoq aamma najugaqalersussanut. Soorunami utoqqaq inuunermi annerpaartaa nammineq imminut isumagisuugami, nuukkaangami akuersiniarneq ilaannut sivisusinnaasarpoq. Paneeqqap aamma eqqaavaa utoqqaat illuata iluani immikkoortortat assigiinngitsut sullitanut najugaqartunut attuumassutillit allat suunersut. Taava utoqqaat illuanni immikkoortortat arlaqarput, inulerisut, eqqiaasut, errorsisut, iggavimmiut, sammisassaqartitsisoq soorlu ataaseq. Sammisassaqartitsisoq ataasinngornermi tallimanngornermi sulisarpoq. Sapaatip akunnerani pilersaarusioreertarpoq. Utoqqaat nuannarisarivaat pingaartitaralugulu ullaaq tussiaqatigiinneq, qinoqatigiinnerlu taanna ingerlanneqartarpoq. Taava saniatigut eqaarsaarnerit, banko, utoqqaat peqatigiinniit pulaartoqarnerit, meeqqerivimmiit pulaartoqarnerit, oqalunngasaannerit, unammiuaarnerit ingerlanneqartarput. Taava iggavimmiortatta ullaammi unnummut najugaqartuutit nerisassaat isumagisarpaat. Aamma pilersaarusioreertarput, taakkuusarput aamma najugaqartut neriffissaanut nerisassanik agguaasartut, taakku aamma qanimut najugaqartunut attaveqartuupput. Paneeqqap utoqqaat illuata ilua qanoq ittuunersoq takutippaa? Errorsisartut aajuku ulapipput. Errorsisartut ataasinngornermi tallimanngornermi aamma najugaqartut atisaannik, sullisit, oqooteqaluit, qipiit, akit, iggavimmilu atoq errorneqartarmat. Iggavik, utoqqaat illuata iggavia. Hej. Maani nerisassiortarput, siatsiviat, uutsiviat, ullut tamaasa eqqiorneqartarput manna. Eqqiluisaartorujuupput. Taava erruisarfik taqqamani pequusivit. Najugaqartut isersimaartarfiannut. Ata. Nerisarfiutigalunilu isersimaartarfik manna. Maannakkut suliffeqarfik namminersortoq HAM, HAM, motoorinik suliaqartoq ulapaarnerani pulaarparput. Ukua meqqujuup kanaartaa puuani sanasaartarama. Maani sikusartumi ajornartorsiutigisaartaramik kanaartaasa puui aserortarneq aallaqqaataani plageminngaanniit aaqqikkiartuaarusaarlugit pisarpakka. Holku namminersortutut aallartikkami suliarisartakkani eqqartorpai. Mekanikeriugama, Marine Ocean Scooteriu. Taava aallaqqaammut suliffeqarfinniittarnikuuvunga, taava siorna namminersortunngorpunga. Ingerlarusaarpunga. Ajorisassaanngilaq. 22-mi imaat ukiakkut siku takkuttoq aserortaartoq kanaartaani takulerlugu, immaqa sanasinnaassuunga. Taimi aalleriarlugu rostfriimi. Taava aallaqqaammut kaattaannarlugu imaattoqarpunga. Qanoq, skabeloneqarpunga siullerpaaq aajuna. Kaattaannaavillugu imaat taamaalitippara. Taava sinneri soorlu imatut isikkullik, imatut ima kusanartigisumik inerneqarsinnaasara. Kusanaakkaluartoq. Taamatut suliarisaarpakka. Maletapeinnguamik imaattortarpakka uunga kigartunnginnerussagakku allat kigartorlugit kusanaattaraat. Pisiniarfik Rema nillataartunik umiarsuakkut tikittoorluni ammarterileruttortoq pulaarparput. Suliffiullu aqutsisua Kattak ulapaartoq naapipparput. Umiarsuarput tikikkami kiisami nillataartut alutorsaatigivaat. Nuanneq inungasaaq. Qangalimi ajupajuttannguarsi imassaaleqeruttorat qaammatit kingulliit marluk. matusariaqartaarluta arfineq ullut pingasut tunisassaaleqinermut. Kisianni massakkut inuuneq ingerlaqqippoq. Nillataartut, sorpassuit, naatitat. Taakkuunerusut massakkut tigooqqaarpagut, qerisut immaqa ataasinngorpat aatsaat tigusinnaalissuagut. Majoriaq Avannaata Kommuniata ataaniittoq pulaarparput. Majoriap aqutsisua Maannguaq S. Christiansen naapipparput. Majoriami centerlederiuvunga. Taava 2021 tassani sulilernikuuvunga. Ulluinnarni suliarisarpakka, ulluinnara imaannerusarpoq soorlu suliartoruma kikkut sulisut sulippat. Assigiinngitsuugamik sulisoqarnini inissisimasut soorlu ilinniartitsisut, allaffimmiut, pedeli, asaasoq, taavalu sannavimmi aqutsisoq. Taakkua siullermeerlunga ullaakkut tjekkernerusarpakka qanoq inissisimanersugut. Ulluinnarni suliarisarpagut allaffissorneq, allaffissornerujussuuvoq sulinerput. Ilinniaqqinniartunut, majoriarniartunut, kollegiarniartunut, qinnuteqaat assigiinngitsut taavalu akuerisaanikut allatigullu sullitassat eqqarsaatigalugit taakkua ulluinnarsiutiginerusarpagut taavalu suliffissarsiortunut nalunaarsortittartut. Maannguup sullitaa tassaapput ilinniarniarlutik imaluunniit karakteriminnik qaffassaaniarlutik qinnuteqartut. Tassa ilinniaqqinniarlutik karakteriminnik qaffassagassallit maani periarfissaqarput. Karakteriminnik qaffassaanissaminut. Aggustimi aallartittarput juunimi naammassillutik. Apeqqutaasarpoq ilinniartumik, ilinniartumik suut pisariaqartinneqarnersut. Taakkua pisariaqartitaat malillugit ingerlasarput. Maannguup Majoriaq qanoq ittuunera takutippaa? Aamma saaffiginnittarfik. Allaffimmi saaffiginnittut. Tamaanga saaffiginneqqaartarput. Sullissisut uani issiaveqarput. Klassit marluusarput. Anden klasse aappaa inigineqartartoq. Tamaaniittarput. Massakkut pisuttuarput. Atuartut. Jobtræningernissaat sapaatip akunnernarluni massakkut ulapputigigamikku. Taava. Pilersuisup pisiniarfia ulappuseruttortoq aamma pulaarparput. Tassani sulliviup aqutsisua Perti naapipparput. Umiarsuaq tikikkami tallimanngoriartoq. Naatitallu nillataartullu majuukkamikkit. Suli eqqussuutinngitsoq pisiniarfik inoqangaatsialerami. Tattoqipajuttorsuulluta. Qujanartumik ikioqatigiissuaat nuannisarnermullu. Suli ullumikkut nuannisarpunga. Pertimut Pilersuisup ingerlanera ilisaritipparput. Suliffeqarfik KNI ataaniippugut Pilersuisoq. Tassa Kalaallit Nunaanni sineriammi Pilersuisoqarfiit 67-iusut ippassaani eqqaaneqarput.